Williams a finne wrth ddim bod e'n sedd ore'r ffair yn cael gwylio'r cystadlu fan hyn yn adran Bridiau Cyfandirol Pur. Nawr te, dwi'n meddwl bod ni ar fi'n clywed pwy yw'r enillwyr. 3 ffarn yr rhestr fer ar hyn o bryd. Geraint Davies, Garth Brengi, Chris Davies, Cai Betran, Aberhonfi a Theulu'r Hall o Gaerlywelydd. Ac un par bach arall yn dod ymlaen nawr, sydd yn bar hyfryd iawn o eiddo Enfys Williams. Llanwr da. Nawr, te Reinallt. Mae y par ola dwi'n meddwl, os dwi'n iawn, y Badger Face Texel yn un o'r diweddarau ddod ar i'r blaen yn y bridiau yma. A maen nhw'n traddodiadol? Yn draddodiadol. Y Badger Face yn un o'r bridiau hynna yn y Brydain, sadyn nhw yn y byd, yn mynd yn ôl i'r ganrif gyntaf. Rhaid, dwi wedi gwylio beth fel ei, maen nhw'n dilyn nhw nôl i'r ganrif gyntaf yn hanes. A be wedodd un boi wrth ei ddo, beth yw rhain? Dozen cop maen nhw'n galw nhw'n yr iseldiroedd, yw texel glas wedi mynd yn anghywir. Oce. Os glywch eisiau beth. Digon posib, ie. Nawr te, mae Glyn Owens, y beirniad, yn pwyso am mesur nawr, yn trin a thrafod y texel glas oedd o Chris Davies, Cai Betran. Mae rein, oedd y beirniad ddoi wedi dwlu ar rhain. Ie. O, maen nhw'n bar, ie. Mae'n 4 par da, mae'n job. A nabod Glyn Owen ers pan ddod ni'n blant. Mae o'n mynd i wneud y job yn iawn. Mae'n job deud o fan hyn, mae'r 4 sy'n ni'n feddwl yn eiddo ennill, wedi ennill i classes i hunain. Oedd Chris Davies, Cai Betran gyda'r texel glas yn ail y llynedd. Fe enillodd y gil wobr ym Pencampwriaeth adran Bridiau Cyfandirol. A dwi'n mynd i fynd i wneud i Lenny? Wel, fi ddim yn bell i ffwrdd, dwi'n meddwl. Maen nhw'n sefyll yn dda. Yr adran yma pawb am ennill yn dyfe? Ie, hon ydy'r crem, dyla crem fel maen nhw'n dweud. A fi'n credu bod Glyn Owens yn crafu ben dipyn nawr fan hyn yn dywe. Mae'n gwybod pa mor allweddol bwysig yw y cystadleuaeth yma. Mae'n symud rhai nawr. Par Theulu'r Hall o Gaerlywelydd. A mae'n cymharu nhw, mae'n siŵr. Wel, mae'n cadw ni ar flaenau'n rhag nawr. Neb yn siŵr beth sy'n digwydd yma. Ond mae fe'n gwybod. Mae hwn yn bar andros o dda hefyd yma yn y Beltex yma. Mae'r Beltex yn ennill bron bob tro yn ein ffeiri ni rhywle, ydyn nhw. Mae rhyw fath o Beltex croes neu Beltex yn ennill. Y carcas a'r byw. Mae'n edrych i fi fe petai ar rhwng teulu yr Hall o Gaerlywelydd, yr Beltex a'r Texel o eiddo Anthony Turner, allt ffynnon Powys. Pwy un nawr, Reinallt? Ysyn ni'n licio dweud y Texel, achos Texel oedd ni yn wreiddiol, blaw... Ysyn ni'n edrych arnyn nhw, heb i handlo nhw'n am byd o fan hyn, y Beltex yn mynd ei fi. Reit ten, gen i weld. Mae'n cyffroi yma nawr. Mae molau'n corddi. Ie, dwi'n teimlo'n bach felly. Mae fel peir ar golchi. Drian ar arddangoswyr. Beth sy'n trwy meddyliau nhw nawr? Ie, a dim yn job hawdd i'r beirniad chwaith, achos mae'n gannoedd o beirniadau eraill rownd y cylch yma yn gwylio. Ond dim ond un dyn sy'n cael trin o thrafod nhw? Ie, yn union. A dwi'n gwybod un peth, fe fydd Glyn yn neud y penderfyniad iawn. Beirniad o fri. O, ydy. Chi wedi beirniadu tipyn? Do, dipyn o sioe siro. A dyna ni! Y Beltex, y mynd â hi! Chi yn beirniad, o'ch chi'n iawn? Fe fydd nifer yn galw chi nawr i feirniadu to ar ôl hynny. Y dewis yw Theulu'r Hall o Gaerlywelydd. Wow! Congratulations, how are you feeling today? Oh, wonderful, thank you. Yes? Yeah. How was last night? Did you have quite a few or did you go to bed early? No, quiet night, you know us. Have you been trimming these today again? Done them this morning again, yeah. Keep them fresh? Yep. No wonder that you're doing so well. Congratulations to you. Well done, you. Thank you very much. Thank you.